Krumzeri Kangleipak Manipur Krumzeri ashoi Aran ngakpiyu Jagoi am babjei tamdana sum sabana teda natte tan sida dum saninjar ya tamage kola ke tawna te ashoi Aran yaorasu ngakpiyu na sangkitan oja adegi thai thathili ba pung jantra myam sida ingaujei ye saiba khonjel tabda nanai pungning se yamna jagoi saninge ashoi Aran yaorasu ngakpiyu. Let's start, okay? Thank you.